Tardi te ku nuebe or di anochi, unda ku tur car dealership nan lo tei presente ku nan auto, unda ku kliente por bin, ta bai tin kuminda, ta bai tin entertainment, ta bai tin kids corner, kemey ta bai taba mas un estilo family day unda ku unda ku e kliente haña interes pa e auto, nos lo tei nan on the spot pa tuma e intake i hasi e aprobashon di e prestamo tambe. Sí, that's wonderful. Meneer Marco, sigur tambe tin algun kos manera e zero down payment i tambe financiamento te ku shete aña, dependiendo di e balor di auto. Bo por konta nos un poko mas di esaki? Korekto, meneer Laurissa bisa, loke nos ta ofresé ta e zero down payment ku no mester pa e préstamo. Nos ta bai tin e on the spot on the spot approvals, financiamento te ku shete aña, dependiendo di e balor di e auto. Nos tin interes atractivo unda nos ta bay duna 5% riba e autonan di electric, e hybridnan, y 5.25 pa auto regular. Bo tin tambe e buy now pay later, cual cu bo por cuminsa paga na 2026, sea bo ta tuma e tres luna of e seis luna. Y e aangezien cu nos ta celebrando shen aña e aña akinan como Aruba Bank, como e head price nos a pone cu bo ta participa automaticamente pa gana bo auto na un balor te cu 100,000 florin. Es decir, bo tin chance di haña bo auto gratis eigenlijk. Amazing! Ke men si ya caba bo no ta tin suficiente motibo pa asina ki bai check un auto nobo, awo bo tin un mas. Corecto. No ta auto so nos ta financia tambe, brommer tambe ta cay aden. Ke men e ta either un auto of un brommer na balor di 100,000 florin. Amazing. Ke men sigur all you have to do ta pa asina ki sea for di awor ki kaba bo por haya bo pre-approval pa lokual ta un auto nobo of sigur mas ku klaro tambe pasa na e evento mes 6 di september. Yes. Loke mi lo konseha si aangezien ku e evento kuminsá dia 22 kaba, por subi riba nos website www.arubabank.com/mega en nan bo ta haya tur informashon relatá ku e car sale event aki nan. Si kiko mi por agreda ta si bai hasi un e-appointment riba nos website i mira ku kalender no tin fecha mas despues di 6 di september, si bo sigui bai abou riba e website, abou tin para ku unda bo por hasi un online applications unda ku un di nos senior repnan kinan na mail lo bai kontakta bo via either telefon of email adres unda nos por kuminsá yena e aplikashon promé ku dia 6 di september i si tur kos ta in place, bo car order ta in place, tur bo dokumentonan in place, anto bo haya e aprobashon. Hera promé ku 6 di sèptèmber ya kaba bo ta koriendo bo outo nobo nobo kaba. Nice, sigur. Mi ta kere esei ta uno hopi importante ku por tene kuenta kuné pa asina ki for di awor ki kaba manera bo menshoná por subi riba e website arubabank.com/mega no solamente pa traha bo sita pero tambe pa haña tur informashon aki tambe. Korekto. Sí, sigur. Mi ta kere e evento manera semper ta bai tuma lugá na Aruba Bank Camacuri. I bo tin un idea di mas o ménos kuantu e car dealerships ku lo ta akinan presente? Te ku awoki nan nos tin tur. Te ku awoki nan. Ah, amazing. Si algo lo kambia práktikamente nos lo laga avisá last minute pero te ku awoki nos tin tur dealership. Nice. Nice. Ke men sigur for di awor aki si akaso bo tin interes bo por pasa tambe na e dealership pa asina ki kuminsá haña informashon aki. Korekto. I si bo sa kaba kua outo bo kier ami lo konsehá tuma kontakto ku e dealership, pidi pa nan sales team, informá nan ku por ehèmpel mi ta interesá den tal outo tal marka, si bo por please haña e car order, una bes bo tin e car order e dokumentonan ku ta rekerí standard pa e aplikashonnan ta un ID válido òf un rijbewijs válido. Bo payslipnan di bo dos ultimo luna y si bo ta cobra pa quincena of biweekly ta bira e cuatro ultimonan. Un permiso valido si ta aplicabel, un carta di referencia di bo trabou y e ultimo cu ta mas importante ta e car order eigenlijk. Una bes bo tin tur eseinan bo por cuminsa bo proceso. Nos ta probando di duna aprobacion den menos cu 24 ora, es decir nos bo no ta bay keda warda hopi pa un contesta di nos. E ta e servicio cu nos ta brinda aki na Aruba Bank tambe y. Manera mi a bisa, si tur kos kanda nètjes, bo bo no mester warda te 6 di sèptèmber pa bo bai buska un outo. Promé ku 6 di sèptèmber, bo tin bo outo nobo kaba i bo ta mas ku wèlkom pa pasa serka nos na evento ku e outo nobo tambe di bia. Sí, sigur ku sí. I boso tin e Kids Corner tambe, manera ku aña pasá? Yes, korekto. E aña aki trobe nos ta bai tin e Kids Corner. Aña pasá e tabata un successful tempu pa tin den e evento, dus e aña aki atrobe nos lo tin el. Nice, nice, hopi great. Ke men ku famia kompleto bo ta welcome pa pasa aki nan 6 di september. Pero ya kaba for di awor ki bo por buska bo informashon pa asina ki abo tambe por ta e happy new owner di un new car of brommer. Korekto, manera mi a bisa nos ta wak manera un family day, ta bai tin kuminda, bar ta bai bo ta bai ta bon sirtí, ta bai tin entertainment, ta bai tin kids corner, men take it as a family outing, pasa serka nos. You never know, bo haña un interes di nan, bo por lòk bo mega deal ku nos di biaha. Si, exactly. No, sigur. Sandro, mi ke gradici bo pa e momento aki, na unda cu bo a comparti cu nos tocante di Aruba Bank su Mega Car Sales 2025 y mi ta duna bo oportunidad pa asina ki bo invita comunidad di Aruba pa sigur aplica y pasa dia seis. No, hopi danki Laurissa, atrobe danki pa e espacio, danki pa e tempo den bo programa. Atrobe, esaki ta un invitacion cordial pa full pueblo di Aruba. 6 di september nos ta bay tin nos Mega Car Sale Event, cual lo tuma lugar na Camacuri den e parking lot di Aruba Bank entre di 5 or pa 9 or di anochi. Bini uno, bini tur. Bin tuma el un family outing. Si bo no ta interesa pa un auto, bo toch ta mas cu welkom pa bin. Si tin cualkier otro pregunta, nos ta mas cu willing pa yuda tambe, duna advice. Dus, atrobe, porta ta abri pa tur hende, bo ta mas cu welkom. Anto bra, y si bo ser bo interes pa e auto, nos ta mas cu man habri pa yuda boso lock boso mega deal na e momento eynan di biaha. Nice, sigur, great. Masha danki y nos Masha mes lo danki, topa Marisa. tambe dia seis. Alright, nos ta topa dia seis. Alright, bon. Ok, feliz dia. Ayo. Igualmente.